Mae'n yn disgwyl i chi fan hyn i ddangos bod y canolbwynt rhwng A a B, A yn bod y pwynt -2,4, a B yn bod yn 60, wel 60. Felly bydd y canolbwynt y canol y diameter, oherwydd fod y diameter yn 2 lot o radiws. Iawn, yn disgwyl i chi darganfod y canolbwynt rhwng 2 pwynt A, B a cyda. Roddwyd hyn gan A plus C dros 2, B plus D dros 2. Hwn yw'r cyfartaledd rhwng y ddau pwynt. Hynny, mae'n lot yn symlach os meddyliwch amdano mewn ffordd rwydd. Dyna ein pwynt A, -2,4. Dyma ein pwynt B, sydd y pwynt 60. A mae'n dweud dangoswch neu show yn Saesneg. Felly beth yn mynd i tybio fod canolbwynt y pwynt 2, 7? A dangos mae hynny yw'r lles. Os gnaf hynny a roi i mewn cwpl o drionglau ongl sgwar, a os mae M yw'r canolbwynt, yna bydd y ddau triongl yma yr un peth. Felly os teithiwn o'r pwynt -2 i 2, yn glir awn ar draws 2 i 0, ac yna 2 arall, felly bydd yr ochr yma'n 4. Os symudwn o 4 i fyny hyd at 7, rwy'n cynyddu gan 3. Beth sydd gen i fan hyn yw triod Pythagoraidd. Pythagoraidd yw'n flin ni. Felly gwyddom yn syth bod yr un yma'n 5. Yn yr un ffordd yn mynd o 2 i 6, os cyfrwn ymlaen 2, 3, 4, 5, 6, rydyn yn mynd ar draws 4. Os awn o 7 i fyny at 10, felly 8, 9, 10, yn amlwg ar ran 8, 9, 10 rwy'n cyfri, mae hyn hefyd yn mynd i fod yn 4 ar draws a 3 i fyny. Felly mae'n hefyd yn hyd o 5. Trwy hynny, mae'n wyddol glir fod M yw'r canolbwynt. Gallwch mynd y ffordd arall hefyd. Os awn o -2, 4 i 60, yna mae ein canolbwynt yn mynd i fod yn -2 plus 6 i gyd wedi rannu a 2. Y pwynt cyfartalog, a wedyn 4 plus 10 i gyd wedi rannu a 2. Trwy hynny, mae -2 adio 6 yn rhoi fi 4 dros 2, mae 4 plus 10 yn rhoi fi 14 dros 2, hynny sy'n rhoi ni wedyn 2, 7. Nid yw'n gwneud unrhyw gwahaniaeth, yn bersonol rwy'n hoff o'r diagram ond mae'n dewis chi. Nawr, hyfaliad y cylch. Gyfynnwyd amdano yn y ffurf x sgwar plus y sgwar adio ax adio by adio c yn hafel i 0. Lle dyma fe yn y cwestiwn yn ei hun. Ond yr hyfaliad symlaf, gallwch os hoffech cofio fod cylchoedd o'r ffurf x sgwar adio y sgwar adio 2ax adio 2by adio c yn hafel i 0. Byddai jyst yn ysgrifennu'n mas. A dyna ble mae eich canol yn -a minus b. A mae'ch radiws yn mynd i fod yn gwerth o'ch cysonyn a sgwar adio b sgwar tynnu i ffwrdd ar sgwar. Mae lot yn well i feddwl nôl i'r diffiniad o gylch, a dyna lle mae gennych rhyw canol a b. Mae gennych radiws sefydlog, felly diffiniad cylch yw ei fod y locws o bwynt sy'n rili symud o fewn gofod. Gofod 2 dimension wrth gwrs.
fel ei fod yn pellter sefydlog o bwynt sefydlog. Fe wnaeth Descartes penderfynu fod rhaid i'r echelennau x a y bob amser fod yn perpendicular i'w gilydd ar 90 gradd. Yna bydd yr ochr fan hyn, felly y llorweddol, y gwahaniaeth yn y gwerthoedd x, felly naill ai a minus x neu x tynnu a bydd yr ochr yma y gwahaniaeth yn y gwerthoedd y. Ac yn gweld bod gennym ein newidyn xy, ein pwynt newidyn yn gyntaf byddaf yn cadw I hyn, felly'r ochr yma yw y tynnu b. Felly trwy Pythagoras cael x minus a wedi ei sgwario yn adio I y tynnu b wedi ei sgwario yn hafel I r sgwar. Nawr, edrycha y fersiwn yna o'r cylch lot yn well o ystyried y bod newydd gallu profi bod canol ein cylch yn y pwynt 2, 7. Ond wrth gwrs, yr un pryd yn gwneud hwnna wrth ein diagram wnaethon gweithio allan bod y radius yn 5. Drwy hynny mae x minus 2 I wedi sgwario adio y minus 7 I gyd wedi sgwario yn hafel I 5 sgwar. Bob amser credaf bod yr un yma'n felly'r un yma yn rwyddech chi gofio yn yr fersiwn arall. Mae gan y fersiwn arall symbol yn negatif ynddo. Gallwch wrth gwrs wedi defnyddio y canol AB a chael x sgwar adio y sgwar tynnu ffwrdd 2ax tynnu ffwrdd 2by plus cynhafel I 0. Ond wedyn mae rhaid I chi cofio symbol yn negatif. Mae lot yn rwyddog os ydych dim ond yn ei gofio fel techneg. Felly'n gyflym yn ehangu allan hwn, a ni fyddaf yn esbonio'n llawn yr holl camau fan hyn am sut I ehangu cronfach y sgwar binomial. Felly ni'n cael I x sgwar tynnu ffwrdd 4x adio 4 adio y sgwar tynnu ffwrdd 14y adio 49 yn hafel 25. A thrwy hynny x sgwar adio y sgwar tynnu ffwrdd 4x tynnu ffwrdd 14y adio 28 yn hafel I 0. Oherwydd mae'n 4 adio 49 sy'n 53, tynnu ffwrdd 25 sy'n rhoi'n 28. Felly daganfyddwch werthoedd a, b, c. Felly I fod yn fanwl gywir iawn, mae a yn hafal I minus 4. B yn hafal I minus 14. A mae c yn 28. Mae gen y llinell syth a gyfaliad x plus 6 yn mynd trwy'r pwynt A a mae'n torri'r cylch eto yn y pwynt C. Beth sydd gennym fan hyn yw secant. Os ydych yn ei feddwl amdano, roedd A y pwynt yma minus 2, 4. Felly oedd gennym cylch a ychydig fel hyn. A hwn oedd eich pwynt B. A gwyddom o beth oedd o blaen fod gan y llinell yma fan hyn yn y cylch, graddiant o 3/4. Meddyliwch yr holl ffordd nôl i'r slaid cyntaf. Gwyddom bod y newid vertigol yn 3 a roedd y newid llorweddol yn 4. Trwy hynny mae'n 3/4. Mae gan y llinell yn y cwestiwn fan hyn graddiant o 1, felly mae'n mynd I fod yn gwneud y fath yma o beth. Mae'n secant. Sef gair mwy arbenigol ar ei gyfer. Mae gen y diddordeb yn y pwynt yma C. Felly dyna I gyd yw hwn yw y cydymserol clasigol yn 5 o farciau, felly eithaf lot o farciau am hwn yn fy marn I. Ydyn newydd cael chi I ddarganfod y cylch yn y ffurf x sgwar adio y sgwar tynnu ffwrdd 4x tynnu ffwrdd 14y adio 28 yn hafal I 0. A gallwch roi y mewn ynddo. Ond bydd rhaid I chi gwneud mwy o waith. Beth am I chi dim ond defnyddio y fersiwn syml, felly x minus 2 I gyd wedi ei sgwario, adio y minus 7 I gyd wedi ei sgwario,
yn hafel i 5 sgwar. Dyna i gyd ydyn yn mynd i wneud fan hyn yw ymnewid i mewn yn lle y. Mae dal angen gwneud ychydig o ehangu, ond dylsai ehangu fod yn rhywbeth gall yn gwneud yn weddolrwydd, felly rwy'n mynd i newid hwnna i x plus 6, minus 7, wedyn i gyd wedi ei sgwario, a bydd hyn yn hafel i 5 sgwar. A felly, beth sydd gennym nawr yw x minus 2 i gyd wedi ei sgwario, a ni'n adio wedyn, a bydd yn 6 tynnu 7 yw minus 1 yn adio i x, felly mae x minus 1 i gyd wedi ei sgwario, a mae hyn yn hafal, a byddaf yn ysgrifennu hwn nawr fel 25. Felly yn ehangu'n gyflym, ni o x sgwar tynnu ffwrdd 4x, adio 4, adio x sgwar tynnu ffwrdd 2x, adio 1, sy'n hafel i 25. Felly, quadratic lysigol, ni a 2x sgwar tynnu ffwrdd 6x, tynnu ffwrdd 20 yn hafel i 0. Felly mae 2 yn ffactor cyffredin. Nid yw 2 yn hafel i 0. Felly, yr unig darn all fod yn 0 yw x sgwar tynnu ffwrdd 3x tynnu ffwrdd 10. Felly, yn lle gwario ymdrech a trio datrys hwn, gwyddom fod y pwynt yma fan hyn yn minus 2, 4. Felly, gwyddom fod x yn hafel i minus 2, sy'n ymlygu fod yn ffactor. Trwy hynny, mae x plus 2 yn un o fy atebion. Fel gallwch gweld, mae'n bob amser yn dweud wrtha beth yw un o'r atebion, a mae rhaid fi gweithio allan yr un arall. Mae hyn yn gofio bod yn x tynnu ffwrdd 5 yn hafel i 0. Trwy hynny mae x yn hafel i 5. A gan fod y yn hafel i x plus 6, mae bob amser yn dda a arolwyr i ddangos iddyn beth ydych yn gwneud, felly peidwch a thybio byddant yn gallu ei gweithio allan i chi. Mae yn hafel 11. A mae'n deisir cyfesurynau, ni bach allan o le ond gallwn gwneud hwn, felly ni a 5 11, a wedyn mae 1 yn rhan o'r 11 sydd ar y coch yna. Felly cyfrifwch union arwynebedd y triongl A, B, C. Felly mae gennym y triongl, felly gwyddwn fod A yn y pwynt minus 2, 4, a gwyddwn fod B y pwynt 6, 10. A gwyddom C. Felly hwnna yw'r pwynt 5, 11. Oherwydd rydym newydd ei ddarganfod. Felly y peth arall gwyddom, a hwn yw'r peth pwysig, ar gyfer 3 marc, ni hoffwn gwneud gormod o waith. Mae rhaid i fi gwybod rhywbeth syml iawn. Mae A, B yn diameter, a felly mae'r ongl yna fyna, yr ongl sgwar. Mae'n un o theorema Euclid. Mae'n theorem dylsech fod wedi dysgu'n tygau, sef yr ongl o fewn hanner cylch bob amser yn 90 gradd. Mae'n wneud yr ffaith bod yr ongl yn y canol bob amser yn dwbl yr ongl ar y cylchedd. Ac os meddyliwch am le yw'r canol fan hyn, felly mae hynny'n 180. Felly rhaid bod hyn yn hanner o hwnna, felly 90 gradd. Mae'n dim ond yn achos arbennig o'r theorem cylch yna. Felly beth mae rhaid i ni gwneud? Yn y lles penodol yma, mae'n arwynebedd yn mynd i fod yn hanner llosi ar sal llosi ar uchder. A mae gan arno y 2 ochr a'r naill ai ochr i'n ongl sgwar. Felly ni a hanner llosi a C. A defnyddiodd nodiant fector, ond nid yw wir yn gwneud ots, ni ddefnyddiodd y dot fan hyn. A ni ddefnyddiodd y croes hefyd. Felly bach o nodiannau wedi ei cymysgu, ond mae angen i ni gwybod y hyd o A i C.
Felly os awn o A i C, mae A y pwynt minus 2, 4, C yw'r pwynt 5.1. Felly mae'n mynd o minus 2 ar draws i 5, mae angen I fi mynd o 2 I fyny 0 ac yn y 5 arall, felly 7 I gyd ar yr ochr yna. O 4 I fyny at 11, 11 tynnu fod 4 yw 7. A mae hyn yn triongl ongl sgwar, felly bydd peth Pythagoras gloi yn rhoi bod yr ochr yna fan hyn, felly bydd A C wedi ei sgwario, yn mynd I fod yn 7 sgwar adio 7 sgwar. Trwy hynny, A C yw'r ailustradd o 98. Ond bydd y mwy craff o chi wedi gweithio allan bod hyn yr ailustradd o 49, llosi a 2. Felly, yr ailustradd o 49 yw 7, felly mae'n 7 syrd 2. Nodwch gyfynna'r cwestiwn am arwynebedd union. Sy'n awgrymu byddech yn naill yn cael cyfanrif neu syrd. Mae angen arnom hefyd y hyd B, C. A nid ydym yn gadw mor gymaint o le I fi hun ar gyfer un yma, oherwydd nid yw'n fawr iawn. A mae'n flin gen I, nid yw'n 6-7, mae'n 6-10. Felly mae type fach ar y dde, a wedyn fi mynd nôl i'r 6-10 yn yr triongl ar y chwith hefyd. Felly mae hyn yn mynd I 5.1 yn o'r top. Felly, ac yn eithaf amlwg, mae'n mynd o 5 I 6, a mynd yn ar draws 1. O 10.1 yn mynd I fi gan 1. A mae hyn yn triongl unfathiant Pythagoraidd safonol. Felly yn digwydd bod mae'n ffordd I gofio beth yw sain, cos a tan ar 45 gradd. Felly mae gen i'n syrd 2, yn meddwl bod B, C yn syrd 2. A trwy hyn, mae'n arwynebedd yn mynd I fod yn hanner llosi a 7 syrd 2 llosi a syrd 2. Gwyddo'n bod y trefn o liosi ddim yn gwneud gwahaniaeth, felly gwnaf hanner llosi a syrd 2, llosi a syrd 2, llosi a 7. A syrd 2 llosi a syrd 2 yw wrth gwrs 2, felly mae gennym hanner llosi a 2, llosi a 7. Hanner o 2 yw 1, felly'r ateb yw 7. Sono tuag at ddiwedd y cwestiwn yma, gallwn defnyddio triongl penodol I ddarganfod y sain, cos a tan o 45 gradd. A gofynnwyd yn y manylaf eich fod yn gwybod y gwerthoedd yma ar gyfer 45 gradd, 30 gradd, 60 gradd, a chydaf tybiod eich fod yn gwybod y gwerthoedd o gyfer 0 a 90 wrth gwrs. Nawr, enid os rhaid I chi gallu gwneud beth ydw i'n mynd I ddangos I chi. Mae'n ddiddorol yn mathemategol, ac yn defnyddiol yn hermetechneg a fydden eich helpu i'w cofio. Nid oes angen I chi cofio nhw, gallwch bob amser cael nhw o grannell, ond mae'n ddefnyddiol I allu adnabyddu pethau mewn rhai sefyllfaoedd. Felly, ar gyfer 45 gradd, llunio'n triongl fel hwn. Iawn, a byddem yn llunio triongl yn ni. Mae'n triongl ongl sgwar gyda ochrau byr o 1, ac yna bydd yr hypotenuse, yr ailustradd o'r ochrau byr wedi ei sgwario. A felly mae hynny'n rhoi ni syrd 2 fan hyn. Mae'n hefyd yn isosgeles, felly golygu hyn bod yr onglau yma yr un peth. A mae rhaid ei bod ar hanner 90, oherwydd dyna beth sydd ar ôl. Mae gennym ongl sgwar. Felly 180 tynnu fod 90 yn 90, felly mae'n gen I 45 gradd. Yn sydd gallwn darganfod beth yw sain 45, beth yw cos 45, a beth yw tan 45. Felly sain 45 yw y cyferbyn dros y hypotenuse, felly 1 dros syrd 2. Yr un peth ar gyfer cos 45, a tan cyferbyn dros agos 1 dros 1.
Nawr, nid ydyn am gael syrd ar y gwylod, fel ydych yn gwybod o'ch gwaith syrdiau. Felly nawr nid ydyn am gael syrd ar y gwylod, felly fel ni'n gwybod o gwaith syrdiau ni. Felly os lluoswm y top ar y gwylod gan syrd 2, cam syrd 2 dros 2, gyda'r sain y cos, a wedyn ni'n cael 1 gyda'r tan yr 1 dros 1 yw 1. Felly nawr o fewn adael ydych yn mynd i gwrdd ar radianau. Mae radianau yn ffordd arall o fesur onglau a mae'n troi mas fel cylch. A mae'n troi mas fod cylch felly yn lle yn bod 360 gradd, yn radianau mae hynny'n 2 pi. A gallen gweithio allan beth yw'r gwerthoedd ar gyfer hynny trwy rannu i lawr, felly gallen dweud bod 180 gradd yn pi radian. Felly mae gan hyn symbol fel cy bach. Yn gyffredinol nid ydyn yn ei ddefnyddio, ond gosoda fe fyna fel eich bod wedi ei weld. Os hynny rwy'n 180, cawn 90, felly bydd hynny'n pi dros 2. Os ydyn yn gwneud trydydd y 180, cawn 60, pwy bydd pi dros 3. Os hynny rwy'n 90, cawn 45 gradd, sy'n felly hanner o pi dros 2, sef pi dros 4. Ac os hynny rwy'n 60, cawn 30 gradd, sy'n pi dros 3 wedi hyneri a felly'n pi dros 6. Felly golygu hynny gallwn ddweud mae syrd 2 dros 2 yw'r sain pi dros 4. Mae syrd 2 dros 2 hefyd y cos pi dros 4. Ac 1 yw'r tan pi dros 4. Mae 2 ongl arall yn 30 a 60, a rwy'n siŵr eich bod wedi gweld hyn o blaen, felly bach o dylygu fan hyn. Os lluniwn triongl hafalochrog, gosod y vertigol fyna. Wedyn mae gen i'n 60 fyna, a bydd rhywun yma'n 30. Oherwydd mae popeth yn gymesur, felly bydd yn hanner yr ongl 60 sydd ar y top fyna. A rydyn ni'n mynd i wneud yr ochrau yn 2. Golygu hynny ein fod yn gallu gwneud yr ochr yma o'r triongl ar yr ochr llaw chwith yn 1. Bydd yr ochr yn mynd i fyny yr elustradd o 2 sgwar tynnu ffwrdd 1 sgwar, felly gan Pythagoras. Ar ôl hwn i ni syrd 3. Felly, nawr gallwn ysgrifennu i lawr beth yw sain 30 a'r cos o 30 a'r tan o 30. Felly dylsef roi symbol o onglau i mewn. Felly sain 30 cyferbyn i 30 yw 1 a'r hypotenuse yw 2. Ar gyfer y cos, mae'r agos yn syrd 3 a mae'r hypotenuse yn 2. Ar gyfer y tan, mae'r cyferbyn yn 1 a mae'r agos yn syrd 3. Gyda tan wrth gwrs, rydyn yn gwneud yr un peth a beth gwneithom mae'r 1 dros syrd 2, ac ysgrifennwn hwn fel syrd 3 dros 3. Nawr sain 30, yn radianau mae hynny'n mynd i fod yn sain pi dros 6. Mae cos 30 yn cos o pi dros 6. A mae tan 30 yn tan pi dros 6. Gallwn hefyd ysgrifennu i lawr ein sain cos a tan ar gyfer 60 gradd. A mae sain 30 yn mynd i fod yn cos 60. Ni lawr fyna yn y coch. Herwydd ar gyfer 60, mae'r agos yn 1, lle ar gyfer 30 roedd yr 1 y cyferbyn. Felly ar ôl hwnna i ni cos 60. Felly mae cos 30 yn sain 60. Ar gyfer tan, mae'r tan 60 yn mynd i fod yn 1 dros y tan 30, oherwydd rydyn yn newid yr ochr rownd. A felly bydd hynny'n syrd 3 dros 1. A bydd hynny'n dim ond yn rhoi ni syrd 3.
Yn hermau radianau, mae gennym hynny'n hafal i tan o pi dros 3. Mae cos 60 yn cos o pi dros 3. A mae sin 60 yn sin o pi dros 3. A dyna ni. Nawr mae'n troi mas gallwn rhoi y canlyniadau yma yn ogystal â cwpl o rai eraill i mynd i dabl dynyddiol. Felly os rown yr onglau allweddol ar y top, felly bydd gennym te wedyn, bydd gennym 0, 30, 45, 60 a 90. Sy'n 0, pi dros 6, pi dros 4, pi dros 3 a pi dros 2. Yna gallwn dweud beth yw'r sin, cos a tan o bob un o'n nhw. A'r peth amdano hwn yw ei fod yn rhoi canlyniad weddol diddorol i ni. Felly sin o 0 yw 0. Sin 30 neu pi dros 6 yw hanner. Sin 45 yw syr 2 dros 2. Sin 60 yw syr 3 dros 2. Sin 90 yw 1. A ar gyfer cos mae gennym fod cos 0 yn 1. Felly syr 3 dros 2 ar gyfer cos 30 neu cos pi dros 6 a wedyn ac yn y blaen. Ac ar gyfer tan, felly tan 0 yw 0. Ar gyfer 30 mae gennym syr 3 dros 3. 45 mae gennym 1. Ar gyfer 60 mae gennym syr 3. Ac ar gyfer 90 mae gennym dim byd, mae'n tueddu tuag at anfeidredd. Y patrwm weddol neis sy'n dod ar sin a'r cos yw fod 0 hefyd yn syr 0 dros 2. Mae hanner yw syr 1 dros 2. Rhy nesaf yn barod caiff ei ysgrifennu fel syr 2 dros 2. Mae gennym yr alysod o 3 dros 2. A mae un yn hafal i'r syr 4 sef 2 dros 2. Felly cawn y patrwm neis yma, felly 0, syr 1, syr 2, syr 3, syr 4, i gyd dros 2, yn rhoi ni y sain ar gyfer 0, 30, 45, 60, 90 gradd. Ac wrth gwrs mae cos yn mynd y ffordd arall. Felly ni'n cael y syr 4 dros 2, y syr 3 dros 2, y syr 2 dros 2, syr 1 dros 2, a syr 0 dros 2. Rwy wedi dangos i chi hwn, a ni allaf ddim rhoi gwylod i'r tafl, felly dyma fe. A mae'n edrych yn well nawr, felly dangosys hwn i chi am ei fod yn neis. Yn edrych yn ôl, sylwn ar gymsyniad gwael, felly sydd bach yn siomedig, ond yn lle gwneud yr holl peth eto, pwyntaf allan fod yr 1 ar ddiwedd y colofn cos, neu y res cos, felly dylswn nhw fod yn 0, felly byddai jyst yn cwyro fe nawr. Nawr ni fyna. Nawr ni ar un sy'n bwys syr 0 dros 2. Felly nawr mae hynny wedi gwiro, felly clod i rai chi a fe wnaeth gweld hynny.